Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muntu kessú hotá hoiyum ar hotábattara fúnaiyum. Añárar zibá niki hókkor abas, añárar mascáf asé, nam dóri hoitam nohó, murubbi hísabe. Toi onora fottí ekzone sinó de, ér bútore cúru óite akéri foijjonto nizor koumolla ek abasor mazé, ek rastar mazé asé de ér bútore. Tóile guindila gua murubbir kessú kessú hotá kessú báiyainde fúni faror ar kessú báiyainde fúni no faror. Ziyán niki añárar ham goríya báiyaindottu, ham goríya murubbi ókkolottu, activist ókkolottu zorurot ziyán lage, yían zodi onoráttu, onora honíkottu zodi endila personal tákile onora di faro fán, gorí faro fán, ham gorí faro fán, endila cúzukolla onoráre endila hotábattara ókkol fúna fore, zanai diya fore. Toi yíanolla bóli añí onorár muntu aziya kessú hotá rakíyum de, onora gom gorí gour di fúniba, amol goríba. Acá gorí de deri no goríyore agottún e ziníc ín fúno, fúni baade onora saiba hoódin óine no. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó bóliyore. Fottí zedún báiyainde hotábattara hoiyó, koumor fikir zikir loi, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dómar báiyain, añí nam tam no loir. Ekkánottu ekkán kabile kobul hotá, koumottu buzá foré de, zana foré de, fúna foré de, endila hotá. Mozid toufik douk Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore nizor koumore hókkan zanai dibálla. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yíantu añárar mastor sábe ekkán hotá fura koumore message di diyé na. Ziníc yían añí kessú ezafa hoibálla bóli icára di hotá yíanor maze. Mor báiyain, añára onora social media maze de asé, guzori guzori de asé, aijja foijjonto zedún hotábattara hoiyí Rohingya zubanot, ín sirif añárar Rohingya koume be fúne de, buzé de, oinno koume no zane. Tóile ehón Rohingyar mosala, koumor mosala yían óilde international level or maze beci ekkán dhoóñr mosala. Fura duniyai de asé Rohingyar crisis yíanor uore nozor di roiyé. Buzón né mor báiyain, ki ór, ki no ór, ítara nozor di roiyé Rohingya koumoré, e zalem ókkole ki gorér, ki no gorér, hoddé ziníc yían. Tóile mor báiyain, añáráttu ehón wokto aiccé de ki zano ni? Edda hottú nizor Rohingya koumoré buzáibolla, nizor koum, Rohingya koumi media zuban loi hoi aiccé, buzái aiccé nizor koumoré, hókkan dahái diyó. Ar edda hottú duniyaré buzáibolla añáráttu duniyai buzé de endila torika loi. Tóile duniya buzé de endila torika loi de, añáráttu duniyar maze ehón international language ói diba óilde English, Ingrazi. Tóile añáráttu koumor mosala yíanoré Ingrazi maze lekíyore, fura duniyai zani farfán, buzí farfán. Koumor mosala yíanoré buzái diya foribó. Lekáleki gora foribó hás gorí. Ze zendila leká zano, ehón duniyait oto boro giyói, torokki giyói, mor báiyain, hár zubanot ze zendila leká zano, lekíyore duniyaré zano, Rohingya koumor mosala ín. Buijjó né mor báiyain? Ínoré baza biyan goríyore English maze buzíbolla bazan ehón. Buzón né mor báiyain? Tóile añára faille hás gorí, Ingrazi maze hás gorí, ín lekáleki gorí koumor mosala ín duniyaré zanaiyum. Yíanor zoriya beca beci ham ókkol óibo de asé. Kiyólla? Duniyar community ye Rohingyar mosala yíanor uore nozor di roiyé de tolla. Ítara ki ór, ki no ór buzí fare fán. Ítarar hañsé foóñse fán. Añára nizor nizor Facebook or page ottú, Twitter ottú, YouTube ottú, ín añára English maze lekíyore nizor koumor mosala duniyai foijjonto zanaiyum. Ítara buzí fare fán. Yían óilde mor torfóttu ekkán message báiyain. Bekkún añára kiyal goijjón, zeddúr lekáfora goijjó de báiyain asó. Zubanot hoiyum de hoiyum. Zubanot hoiyum de nizor Rohingya koumoré hoiyum de Rohingya zubanot. Ar zara English zano, onora English zubanor maze hoó. Ingrazi zubanot hoó, taki duniyai buzí faro. Ar lekáleki beci bák. Báiyain, lekáleki yíanor zoriya beci beci ham ókkol ór, óibo yó. Duniyai zani faruk Rohingyar mosalaré. Golot de sóiyi forok gorí faruk. Ehón háin ókkole tará crime gorí, tará hosúri gorí. Hosúri kán har uore tulí hoi faro né? Hókkor jamator uore, zibá bekosúr. Buijjó né mor báiyain? Ín añára nizor sóge dekí sai ar hoidde. Hosúri tará gorí, koumoré tará crime gorí, hosúri kán har uore tulí der, nahók, uggwá sida sada self defense gorí asé de, Rohingya Salvation Army uore tulí di féler. Hás sadon ehón Mog bagi ókkole só onora. Mog bagi ókkole ziín gorér, Bangalir ARSA ókkolor hátot loi, iín Rohingyare arbar noiya gorí genocide gorédde. Noiya gorí Rohingyare genocide gorédde hotágan, iín duniyar moiddé ítara ki hoói zanar hoói fare né, ítara gorér ó, ítara ki hoói zanar hoói fare né. Zará leká leki goró, Facebook, Twitter ore mani, giya goró, ítara, hotá iín lot faiba, añí hoiddin. Tará goríyore hókor jomator uore tuli di féle. Buijjó né? Tóile añárattu, onoráttu ki gorá foredde? Hókkan hók buli hoi. Tarár agottí duniyare añárattu zana foribó, mor báiyain. Añárattu iínore muúmikká English or maze leki, ze zendilla elóm zano, leki, fura duniyare zanai foribó. Ar nizor koumore buzaibálla social media maze abas diya foribó, mor báiyain. Yián óilde mor torfóttu ekkán aros. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore ham hín gorí aibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yar baade arekkán añí fura koumore aros gorí de, mor báiyain. Edinna Mangalar maze, Abu Jafar Aniki farar maze Mog bagi ókkole 500 Rohingya báiyainore zin cóhid gorí félaiye. Goto hailla furu deikkó onora. Mangalar elakar maze malla, Abu Jafar Aniki farat hoiló, 500 báiyore zin Mog bagi zalem ókkole cóhid gorí félaiye. Hé báiyaindor foto, nam, hon elakar, ar video clip zin tarare kotol gorí félaiye, cóhid gorí félaiye, iínor foto onora joldi goríyore añí faifán gorí, hás gorí añí faifán gorí foóñsai do. Báiyaindor abbar hoór elan hísabe. Goto dinna hailla furu zin Mog bagi ókkole 500 Rohingya báiyore cóhid gorí félaiye. Mangalar elakar Abu Jafar Aniki farar, añí gom gorí eti farar nam kiyal nai añáttu. Foto deikki, video deikki. Cóhid gorí félaiye de báiyaindor long ókkol deikki. Hás gorí ze báiyain 500-ore Mog bagi ókkole cóhid gorí félaiye, e báiyaindor foto loi, nam loi, thík asé. Íbar nizor nam, íbar bafor nam, hon farar, hon elakar. E ziníc ín añí faifán, mor hañsé foóñse fán, onora joldi gorí foóñso. Ziín gorá foré, ín gorí baade onorare hoiyum. Zeçé zana foré, zanai baade onorare hoiyum. Ín añárattu beci important, beci zoruri. Bekosuri Rohingya 500 báiyore ei Mog bagi zalem ókkole cóhid gorí félai diyan. Fura duniyare zanon. Añárattu beci zoruri, fura koumottu hók mane, ó báiyain, ítarar foto, nam loiyore, mari félaiye de video clip, long ín loiyore, joldi añár hañsé foóñso. Añáttu zere foóñsa foré. Incállah, Allar modot loi, fura koumor modot loi, fura koumor dua loi foóñsaiyum incállah, biiznillah. Ziyanor zoriya kosuri goijjé de ítarar uore sáza foóñse. Muúmikká endilla dahait ókkole, taunyansu ókkole, ei Mog bagi zalem ókkole, ei jamma tam ókkole, muúmikká zeno Rohingyare héndilla zulum ar no goré. Zeçé foóñsa foré, incállah, biiznillah, Allar modot loi foóñsai diyum. Joldi gorí onora ítarar foto gín, nam só onora hañsé foóñsai do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Beci cúkuriya báiyain, onora to fúni faijjó, añárar mar sábe ki hoitó saiyé de. Tóile añárattu ehón zorurot de, ziín niki Mog bagi terrorist ókkol asé, iínor muhálek tíya foredde. Ítara Rohingya koumore, osóhai mozlumore zaga bozaga, zaga bozagar mazé ítara ki gorér? Tong gorér. Noóile manúic mager, noóile sanda mager, e dóronor ham ókkol gorér. Tóile ítara bolatkar goríyore, ziín niki añára Rohingya koumore mari féler, haçi féler, zulum gorér, iínor onora fotafot ze honó midiyar átor mazé onora foto wagaira, edres ókkol onora diba. Ítarar nam geram, ítarar farar nam, ítarar bafor nam, endilla nam geram loiyóre fottí ekzone zar átot giyé, zar átot faiba, íte endilla ze honó midiyar átor mazé tuáñra foóñsai diba. Midiya ókkolor bútore ódode endilla manúic asé, e mar sáb tarare foóñsai dibo de endilla manúic ókkol asé. Añárar bútor, añárar Rohingyar koumor bútor, Arkán Rohingya Salvation Armyr bútore ódode endilla dhoóñr dhoóñr commander ókkol lor ezazot loi yián onorare elan diya giyé de. Tóile añárar maácáf ódde endilla zimmadaror ezazot loiyóre yián onoráre hoiyé dé, onorá yiánoré matár mazé beci golaiyóre rakíba. Ze zentú faro héntu e ziníccín añárar átor mazé foóñsai dile, añára maácáfor átor mazé foóñsai di faijjum. Tóile yar bade zaiyóre zaga bozaga, sanda mager, manúic mager, ze honó farat, ze honó farar mazé onorá manúic ó nodiba Mogoré, sanda yó nodiba. Tóile yiántun hoiekkán farar mazé Aikkafor nise yó ar Mondu Busidong óto. Aññí Rifun Mozin ziyán niki faiyí, Rifun Mozin aññí añárar Ruáingga koumor dhoóñror namor murubbi ókkolóre, añárar báiyaindóre, añárar ustas ókkolóre, añáttu yián share goitté mone hoódde. E hotágan, zodi honó uggúa Mogor uggúa zettór zimmadar óibo, ítara zodi añáráttu zodi, añára Ruáingga koumoré zodi kuli magedde zodi óile, modot magedde zodi óile, añára modot nodiyum. Manúic magileyó nodiyum, thiañ foicá sanda magileyó nodiyum. Tóile manúic zodi do, keén óibo mamla? Manúic zodi dile, ítara zikká za, íkka tuáñráre zedin lage, édin tuáñráre zaito hoóra, dito hoór manúic. Añára hane zindila fúnir, sóiyi Rifun Mozin. Tuáñráre loizaiyóre, tuáñráre endilla zinta honó abbar farar mazé gosái dibo dé eén noó. Moge honódin, honó hálotor mazé abbar zinta gosái nodibo. Yián kiyá rakíba, onorá zodi Mogor íkka zodi sáat doódde zodi óile, Mogore modot goródde zodi óile, Mogore thiañ foicá loi modot goródde zodi óile, manúic zon loiyóre modot goródde zodi óile, kiyá abbar uldha añára Ruáingga koumoré ekkán efekt lagi zaibói goi. Éttor mazé Ruáingga koume Ruáingga koumoré keén endilla ottasar ókkol gorér, yián onorár mukóttu añára nofúniban. Yar bade zaiyóre Mogororé ki hálotot de, Mogororé ki solibó de, yián onorá moóntu aiyédde thaimor mazé onorá tháar faiba, sogé yó dekíba incálla. Age Alla baade Rosul, Ruáingga koumor moóntu Mok ódin fiáñra uddá noó. Fiáñra uggúa íye zodi, tuáñra zodi ekkini gorí honó zaga mati aiyó, yamma fiáñra aiyóre tuáñra hoóijje. En fiáñra beggún dholi mari félte, tuáñrtu honó fet fure né? Tuáñra ekkini gorí hoóijje diya. Ekkini gorí hoóijje diya, manúic tuáñrtu utar de, engori gorí. Honó mori no zagói. Tarforó fiáñra íinoré tuáñrtu maitté ek fúça uddúa rahámot no aiyé. Yá yó Ruáingga koumottún Mok marité ek zorabor endilla fiáñrar moton uddúa rahámot no aiyé, no aibó yó. Kiyólla? Foóil ducmon añárálla Mok. Moge dhaki dhaki Bormare añáráre zulum gorá baiyé dé. Toi yiánolla buli añára yián kiyal gorí rakíyum, añára zodi Mogoré zodi aijjó foijjonto sáat didde zodi óile, añárar hálot hondilla óibo? Ziíne niki onoráre uzu sairiyé, Arkanor bútore ziín niki 5-6 lak Ruáingga ókkol asó, onoráre uzu sairiyé dé, onorá guijja. Onoráttu cíñor asé, onorá guijja dóri roiyó dé. Añára onorá guijjar uzu táki agar fata íin añára tottoza así dé. Ekkán hotá kiyá rakíba dé, añára ziín niki fata boinní onorár gasór mazé. Onorár fata íin zeén niki onorá zodi tottoza rakí faro, onorá no moribá. Fata zodi lal ói gilé gasó mori giyói diya. Ekkán hotá mone rakíba dé, ekkán hotá. Fata zodi lal ói giyói, gas íba no tákibo, íba mori zaibói. Onorá zindilla goríba goró, onorá zodi gasór fataré zodi ail zodi rakí no faro dé zodi óile, honó hálotor mazé gasór guijja íba no táibo. Gasór guijja íbar mazé honókkan biyaram óiye dé tolla gasór fata lal ói giyói dé. Yián aññí onoráre añár torfóttun, aññí uggúa sóñço manúic hísabe mesal diyóre onoráre ekkán hotá hoiyí. E hotáganor mazé añár Ruáingga koume, añár maa baf ókkole, añár bái bondú ókkole, añár aijja faijjaye, añár koume zodi buzí farodde zodi óile, incállahu taala añára ankorib thaimor mazé añára Ruáingga koum azadi bouthare átot loiyóre Arkanor mazé thol mari faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.